Paunakte bung 16. Lungtang kisakkholhna mihing a ahi, himahleh leidawnna Toupa akipan ahi. Mihing lampi tengteng ama mit ah a siang a, himahleh Toupan khate a buk zel hi. Toupa kiangah na nasepte kemsak inla, huan na ngaihtuahnate hihkipin a om ding hi. Toupan thil chiteng a ziak neiin a bawlta ahi. A gilou nangawn gilou a ni adingin, mi chih lungtang kisathei Toupa adingin kihhuai ahi. Theiin gawtlouhin a om kei ding hi. Zahngaihna leh thutakin thulimlouhna suksiang ahi. Huan Toupa kihtaknain mite hoihlou akipan a pi mang uhi. Mihing lampite'n Toupa a suklungkim chiangin, a melmate nangawn amah toh kilemin a bawl hi. Diktatna toh tawmchik a hoihzaw, diklouhna toh sum muh thupi sangin, mihing lungtangin a lampi a ngaihtuah a, himahleh Toupan a kalsuante a bawlsak hi. Kumpipa muk ah Pathian thu a om, a kamin vaihawmnate ah a talek kei ding hi. Bukna dik leh tehna dik Toupa a ahi uh, ip gikna tengteng a nasep ahi. Kumpipate adingin gilou hih kihhuai ahi. Laltutphah lah diktatna a hihkip ahi ngala, muk diktatte kumpipate kipahna ahi. Huan thudik gente a it uhi. Kumpipa thangpaihna sihna sawltakte bang ahi. Himahleh mipilin a hih lungdam ding hi. Kumpipa a melvakna ah hinna a om, huan a deihsakna vuahna nung meipi bang ahi. Pilna muh dangka eng sangin a nak hoihzaw hi na e, ahi, theihsiamna muh dangka sang a tel zawk ding ahi. Mi tang a lamlian hoihlou akipan a paimang ahi, a paimang ahi, mi tang lamlian hoihlou akipan a paimang ahi. Kuapeuh a lampi kemin a kha a hawi hi. Siatna ma ah kisaktheihna a pai a, huan lungsim kiuangsak pukna ma ah gentheite toh lungsim niamkhiak a om a hoihzaw kisathei toh gal lak khawm sangin. Kuapeuh thu limsakin hoih a mu ding, kuapeuh Toupa muang amah, aman nuam a sa hi. Lungtang pil pilvang a kichi ding, huan a muk khumnain sinsiamna a pungsak hi. Theihsiamna nei mi adingin hinna luikhuk ahi, himahleh mihai bawl hoihna a haina uh ahi. Mipil lungtangin a kam a hilh a, huan a muk ah sinsiamna a behlap hi. Thu kipahhuai khuaizu bang ahi, kha adia khum guhte adia damna. Mihing adia dik hileh kilawm lampi a om a, himahleh huaite a tawpna sihna lampite ahi. Nasem gim mi an kam a limnain amah adingin a sem gim a, a kilkialnain huai akipan a lunggulh ngal a. Mi thulimlouin siatna a ngaihtuah, huan a muk ah meisa bang a om hi. Mi kiuangsakin kinakna a theh zak a, huan huauhat miin lawm bulte a khen zak hi. Hiamgam miin a invengte a khem a, a hoihlou lampi ah a pi. Kuapeuh a mitsik atin thil hoihlou a gel ahi, kuapeuh a muk chihin hoihlou a hon tun nak hi. Samkang zang thupina lalkhu ahi, diktatna lampi ah muh ahi. Kuapeuh hehhak mi hat sangin a hoihzaw, huan kuapeuh lungsim thuzoh khopi lak sangin. Ang sungah ai a kisana, himahleh huai a hih paisuakna zaw Toupa akipan ahi.